Muy buenas amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo vídeo de Captain Tsubasa Rises de New Champion. Estamos jugando en Nintendo Switch y estamos en el torneo mundial juvenil en las semifinales contra Francia. Posiblemente juguemos la final contra Alemania o, bueno, posiblemente no, juguemos la final contra Alemania o Brasil. Vamos a hacer el menú entrenamiento antes a nuestro jugador, a subir los puntos que hemos conseguido con el último partido, esos eventos de subida también con otros jugadores de otros equipos, otras selecciones. 400 puntos que tenemos para invertir en él. Y vamos a estadísticas, ¿vale? Tenemos una media de 77 y vamos a aumentarle de momento un poquito el ataque. Ahí se lo dejamos en 77, ¿vale? Técnica, vamos a subirle a 73. Velocidad un 72. Vale, nos quedan 196 puntos. Potencia un 76. Creo que sea un buen rematador. Defensa, vamos a subirle esa que le queda. Y nos queda 85. ¿Qué le metemos? ¿Velocidad o técnica? Pues de todo un poco. Si no metemos a técnica, esto que nos queda. Ahí, 79 sube la media del jugador. Y vamos al siguiente partido. Francia, semifinales del torneo mundial juvenil. Luis Napoleón, delantero de Francia, es un potente cañonazo, es sinónimo de victoria, pero se mete en trifulcas por su actitud. Bueno, vamos a ver qué tal. Se nos da recordar ese defensa, Jen, que es uno de los destacados de esta selección de Francia. そりゃそうだろ。ベストフォーだぞ。ベストフォー。強化。これ裏目の方にもパッティド。それにしちゃ女の子のファンが一向に増える気がしないんだよな。そうそう。こんな風に。え、なんだ。どっ。お、おっちに。どうやらあっちからフランスチームの連中が大出ま。多分ピエールのファンの子だよ。あれ全部か。フランスじゃどこに行ってもああだったけど。 アメリカでも。そういえば小学生の時、美杉純ファンクラブって見たこと。いや、まあ。美咲、ここまで勝ち抜いてくれて。ティエール。約束通り、この大会で決着をつけることができるな。うん。 この試合を楽しいいゲームをしよう。ああ、ベストを尽くそう。君が全日本のキャプテンだね。今日はよろしく。いい試合にしよう。おい、あのファン集団、こっちにすごい勢いで来るぞ。おっと、それじゃあ失礼。また試合で。今日はあのピエールと中盤の勝負。ああ、楽しみだよ。 よし、みんな、いよいよ今日の相手のフランスは大会開催地をおばわれた悔しさをバネにチームを強化し、特に、キャプテンのピエールは攻撃も守備も、そして選手としてだけではな、そして、ピエールと並んで注意すべき強烈な回転のかかった威力あるシュートを武器に、ここまで、これまでの試合、我々は相手のエース選手を抑え、相当な困難が予想されるが、 このピエールと絶対にフリーにしないよう。はい。さらにもう一人、ジャン。ディフェンダーのジャンも彼はこの大会のために招集され、彼によってチームの弱点だったディフェンスラインは強化、守備にも奔走していたピエールが攻撃、ピエールがゲームを作り、ナポレオンが得点し、シンプルな戦術だが、だからこそこれを破るのは難しい。だが今の君たちの姿は
もうアメリカに渡ったばいくつもの強豪を倒してきた君たちの力もまたすでに証明されている結晶。そして世界一はもう目の前だ。自分たちを信じ勝利でその力を証明してくるんだ。いいな。はい。みんな少しどうしたんだい。今日の試合ピエールのマークは珍しいな。お前からそんなこと。前に一度話したけれど、ピエールとはフランスで1対1の勝負、その時この大会で決着をつけようって約束したんだ。だからわがままかもしれないけど、あ、俺も賛成だぜ。お前はエゴイスト だろ。男として1対1の勝負も重要だ。ありがとう小次郎。わしも美咲の男気は受け取ったたい。まあ美咲がピエールをやってくれるなら。ナポレ、美咲くんなら安心して任せられるよ。もしもの時。ありがとうみんな。それじゃみんな元気出していこう。ああ行くぞフランス、決勝へ行くのは。お美咲、ついに今日は君に勝ち、そして試合にも勝つ。なんだとてめえ、もういっぺん言ってみやがれ。一度でわからないのか、本当に君の頭の悪さ。何？そうやってすぐにカッとなるから何度も懲りずに。大体なんだって君みたいな暴力的な男がこの台。うるせえ、もう許さねえぞ。二人とも試合前だぞ、やめるんだ。お前には関係ねえ、邪魔するな。キャプテンに向かってその口の利き方は何だナポレオ。いい加減にしないか。みんながこの大会にかける気持ちがどれほどのものか知らない。悪かった。試合に集中してくれ。そんな気持ちで勝てるほど日本は甘いチームじゃない。みんなもいいか、今日の相手日本の力は本物だ。紛れもなく大会を代表する強豪だ。ナポレオン、ジャン、二人は攻守の要なんだ。ああ、守備は僕に任せて、安心して攻撃してくれ。何点でも取ってやるから任せときな。俺こそがナンバーワン。ああ、俺たちは大会を奪われたあの日からこのその目標まであと2つ。必ずこの大会に優勝して。さあ、熱戦の続くジュニア、本日行われる準決勝、最初の準決勝まで駒を進めた日本の日本はこのアメリカに渡ってからというもの、優勝候補と呼ばれる国をも倒したこの地。対するフランスは驚くほどの完成度を誇るチーム、大会得点王を狙うストライカーナポレオン君、未だ大会無失点の守備を支えるジャン、そしてこの攻守2枚の強力な駒を指揮するフランス。こういった有力選手の高い能力はもちろんですが、さらに彼らは、それはジュニアユース国際大会の母国開催を逃した、それがこの大会に対する強い思いと熱意となり、今日の試合に勝ち決勝へのチケットを手にするのは日本か。いよいよキックオフです。美咲、試合もちろん、僕は君との勝負に勝って試合にも勝つ。僕だって負けるつもりはないよ。おい、いつまでやってんだ、早くはず。ナポレオンもよろしく。無駄だとは思うが、ま、ナポレオン、esta es un entero。 翼くん、ん、あの通りのやつだけど、パワープレイだけじゃない。この前の試合で見せたピエールとの、うん、じゃあこの試合美咲くんとピエールの対決だけじゃ、俺たちは誰にも負けないコンビだって。うん、翼くん、よし行くぞフランス。新規編パーソナルでミショギ。
este mismo. Y comenzamos. Vamos allá. Semifinales del torneo mundial juvenil. Ya en defensa y único internacional francés elegido por las nuevas eliminatorias. Lo llaman el escudo de Francia. Que ha tenido su rifirrafe con Napoleón en el vestuario. Y a ver qué tal se nos da a cruzar esa defensa. El portero no sabemos mucho más. Es bueno y malo, ¿eh? Porque el portero a lo mejor es buenísimo y no lo sabemos. O a lo mejor es un... Y entra todo, no sé. Vamos a ver si podemos llegar a la portería. Sacan ellos. Bueno. Madre mía, empieza el partido. El Zoti, ¿no? ¿Qué ha hecho el efecto, eh? Vamos. Buah, tarde, está ganando, pero bien ganado. Matsuyama. Va, tío. Kira, Soda Makoto ga aite da. Kisama Ranzuri. Vamos a ver el portero. ¡Oh! Sí, se nos faltaba este. ¡Buah! ¿Cómo está el Jan este? Madre mía, buena partida. No quiere ni una. ¡Ni una! Misaki, kimi to no shoubu no. Iku zo, Pierre. Misaki, kimi ja ima no ore. Y Misaki falla. Kore ga ore no etoaru rurette da. Sonna. Sora. Misaki, Sora. Koko wa pasu ni kirikaeta. Kyuru-kun. Koko wa pasu ni sasenasen. ¡Va, tío! ¿Dónde se ve Ferrería este? ¡Oh! ¡Madre mía! Me ha regalado el portero. Me ha regalado el portero. Menos mal. Buenas noticias. El portero. Mi portero. Es un manta. Tsubasa-kun,
このパスは通らない。ここはパスに切り替えシュート。ブラボー君、見てた。スライディングで止めた。ヒューガ君、これは必殺のロングトスだ。早くさシュート。クソ、早くエントラオディオ。アモロ君、ボールはまだ生きている。ジョルジュ君、これをトラップ。チャージが決まった。このクロックは通るか。この選択は決まった。これは一球だ。空中での減速だ。このボールに飛びつく渾身のセービング。Está fuera. ここは抜かせます。ここはパスを出した。ドリブルでボールを運ぶ。No hay portero.必死にゴールを守った。こぼれをものにした。行くぞみんな。突撃だ。No hay portero, tío.ここは抜かせません。ここはパスに切り替えた。チャージが決まった。Voy a arrepentir. ピエール君、なんという華麗なプレー。ただごとぶつかってました。ピエール君、ボールを奪うことができません。おぉ、ティオ、ルーステステ。Última. Tsubasa君、お箱のヒールリフトだ。チャンスが決まった。それだ。ドリブルで。何しよう。El portero al final ha hecho lo suyo, ¿eh?よしみんな。同点なら上々の折り返しだ。攻守にいい形がいくつもあった。あとはもちろんフランスもこのまま終わるようなチームではないだろう。彼らのこの大会にかける執念は凄まじい。はい。みんなごめん。何言ってんだよ。負けてるわけじゃないんだ。気にす。ああ、ピエールは明らかに岬に注意を向けてる。うん、ありがとう。でもフランスで対決した時からピエールが。そんな、岬くんだって何があってもみんなでカバーする。だから岬くんは。翼くん。ああ、試合はまだ終わっちゃいねえ。小次郎もありがとう。そうだ、僕は負けたくない。だからどうしても気持ちが縮んで、もしも失敗しても僕がピエールに負けても。だから、いやゴニトレタロ。しかしピエールはもちろん、ナポレオンも注意しなくちゃな。ああ、プレーは荒っぽいが、それだけじゃ。ディフェンダーの目で見るとプレーの状況判断も悪く。そのピエールとナポレオンだが、ココはもちろん、コンビプレーにも後半も引き続き。ロフティアルだけ2人のシュートには気をつけよう。それだけじゃねえ。あのじゃ、確かに彼が後ろに控えていることで、あのマークを振り切らないことには勝ち越すのも。うん、逆に言えばフランスの守備は彼に依存しすぎている。お、少し希望が見えてきたみたいだな。いや、全体のバランスで見れば僕らとチームの力は変わる。だからこそ油断やきっかけ一つで後半のフランスは前半以上に死に物狂いで。美杉君の言う通りだ。この試合、もう一度試合を始めるくらいの気持ちで。そしてこの試合、勝とう。Venga, vamos a ver el otro lado del vestuario, a ver qué dicen. みんなすまない。君たちの全だが、俺のゲームメイ。な、ジャンがしっかりしてればもっと簡単な話だったんじゃね。また言い争うつもりか、ナポレオン。構わない。帰。ヘボなお前の代わりに、後半悔しいが。やられたのは事実だ。今僕にもプライドがある。みんな、前半の戦いで分かったと思う。俺は美咲と直接対決して勝った時だが、日本はそれぞれがカバーし合い。ああ、後ろから見ていても
個々の力は僕らの方が上だとは思うけど、蹴散らしても蹴散らしてもアリみたいに群がってきやがって。そう、日本は団結を力とするチーム。みんな後半チャンスが来たら。あ、何？え？本当に？ピエール、おいおい、決勝まで隠しとかなくていいの？今日の試合に勝たなければ次もないんだ。出し惜しみよ。そういうことだ、ナポレオン。そんなこともわからないのか？なんだとてめえ。やめろ、相手は俺たちのそんな隙をついてくるんだ。わかったよ。母国開催だったはずのこの大会を奪われた時のあの悔しさを思い出せ。俺たちはあの悔しさを晴らすため苦しい練習を積んでフランスの誇りを取り戻す。そのためにこの試合鍛え上げたフランスのサッカーを。うわっ！Esto es el cambio, ¿verdad? Como siempre, sabéis. Quitamos a Masao. Está haciéndolo muy bien, la verdad. Kazuo también. Pero volvemos a Mitsuki. Me ganan en posesión, ¿eh? Vamos allá. El todo. Para llegar a esa final. Bueno, Misaki empieza bien. Ah, tío. El error de Jan, ¿no? Puedo hablar. Para que lo haga otra vez. Misaki-kun, ¡bolo o ubao koto ga dekimasen! Matsuyama-kun, ¡bolo! Sigue más suyo que de Misugi, ¿no? Yo tengo que meterle dos cuadrazos para frenar al pavo. Mira, Hyuga. Antes que marquen ellos ese secreto que tienen guardado por ahí. Panto-kick, ¿doko made hakomeru ka? Tsubasa-kun, ¡subayaku tsunagimasu! Me arrusta este. Madre mía. Sí, ve Misugi. Tsubasa. Napoleón. Ay, Enzo, tío, eres un coladero, tío. A la porquería de portero. ¿Coladero? Se haga morirse aquí, tío, en vez de a Genzo, tío. Si no me hace nada. Mira, Taro. Pierre, pero yo... ¡Ikuzo, Pierre! ¡Koi, Misaki! ¡Pero chuta ya! ¡Nani! ¡Kore wa! ¡Yatta! ¡Yatta to minna! ¡Ah, Hyuga! ¡Confío en ti! ¡Bien, tío, bien! Este goles me parece que lleva a Hyuga ya. Otra vez, tío. No, es normal, tío. ¡Chimata! ¡Y que va a subir o saque da!
敵陣へ攻め込みます。タイガーショットだ。Falta un poquito para agarrar el tiro fuerte, ¿eh? Pero es que es tremendo, tío. Va. ¡Oh! ナイスプレイ。パントキック、どこまで運べるか。このパスをカットします。それやってるか。このチャンスバテアロイヤンブレミサキ君、横にかわして突破。ここは勝負を避けた。ボールを抜けるとボールダッシュ成功。はどうだ、いけ。Joder. Venga. La fiesta de... ¿Qué haces? Madre mía. Joder.これこそ俺たちが限界まで磨け。Ah, tío. Lo dije. En la primera parte, que me va a arrepentir de lo del portero. Pues ahí está. 2-5 nos van a meter, tío. Vaya baño de la realidad.ボールを狙うも届かない。パスを待つ。なんという華麗なプレーだ。これが俺の美しいフォームから豪快なボールを決めた。ジド君、雄たけびを上げボールに立ち塞がった。タンペルディオさ、これが美獣のドリブルだ。鋭いスライディング、ドリブルと見せかけてパス。それさあ試合は残りわずか。Alguien va a hacer la portería ya. Madre. Bueno, baño de realidad. 2-5. Hay que intentarlo de nuevo. He dicho 14 tiros. Bueno, sacan ellos una marca de ese gol Napoleón nomás. Empezar, ¿no? Así cambiamos la historia ahora.Porque Amoros antes ha comido uno al principio, pero luego también ha hecho un final de primera parte buenísimo. ¿Sabes que vengan a quitarme una? Chuto, ¿eh? ハヤブサの爪は反応しているぞ。これは見事にキャッチ。あ、シャギターじゃん。僕を突破しただと。ドゴール君、ボールを奪うことができません。シュートだ。さあボールを奪った。
¡No hay nadie! ¡Qué va, tío! ¡La puntería tienes, tío! Se ha sido rechazado el portero fuera de juego. Se ha sido rechazado el portero. Madre mía. Ojo. Oh, tío, se está en el centro del campo. Aquí, justo ya nadie mío. Vamos. Esto me empatan de una. ¿Lo hemos visto antes? Que han sido capaces de marcar 5 goles y que ya han marcado 6 o 7. Sigue concentración máxima en lo que hacemos. Me metí en la portería ya con el balón.¡Qué buena Tachibana! ¡Oh! No, tío, no. ¿Qué haces? よしみんな、しかしフランスのこの大会にかける執念は凄まじい。最後まで絶対に。No voy a sacar mi Shugi, eh. No voy a sacar mi Shugi porque la está haciendo muy bien Tachibana. Y yo no sé si echarme para atrás ahora.
美咲くん、後ろには俺たちがいる。全日本、ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。ここはパスに切り替えた。いくぞ翼くん、ヒートアイスシュート。ピエールくん、パース。このボールに超反応。タワポエス、ゴールを守った。mira, mira, mira cómo se queda media ya. Oh, ボッシュくん、このボールをコントロール。ここはパスを出した。いけ、ブラボー。Estáis liando。Es que Tachibana está haciendo un partidazo. Venga, Tom. Que se la ha parado, tío. Que no se lo cree ni él. Hostia, tío. Guay, Shintaki se la ha quitado, tío.Otra vez, Jan. Ya, Moros está muerto, tío. Madre mía, qué calor. では俺には勝てん。ここでパスカット。ソーダ君、ここはパスに切り替えた。パスを回す。はい、今日か。チャンネルボタンアトラス。こっちで送る。素早くつなぎます。ボールを奪った。それ美咲君、ワンタッチを横にかわして。ここはパス。今日がここチャンネルボタンアトラス。ここからラストスパートをかけてくるぞ。マルセル君、パスを出します。イエール君、なんと華麗なプレーだ。ケディセス、ティオ横をすり抜けた。出る時は決めたとシュートを放った。あっ、これも取った。パントキックで大きく蹴り出した。全日本、これは戦い方を変えてきたようです。素早く横にかわす。連続突破で見せます。センターラインを越えて攻め込む。こんな君はメディアカンポ今だ。みんな制服だ。フィールドを制服するのか。あとフランスは全員が攻め上がる。よし、かわした。このタックルは不発に終わります。何でさえリアルチェスト突破で見せます。パティスライディングでカット。ボールを奪った。パスを回す。ノーキー、アラノアラノンシュスタンパティ。これ全日本、ここで作戦を変えてきました。ここはパスに切り替えた。くらえ。ここでタイガーショットだ。ピンガー、ほれゴール隅に突き刺さった。このためにグラウンドに立っている。あ、また全日本、この作戦指示がこの攻撃をさす。鋭いスライディング。パスを回す。美咲くん、加藤くん、ここは勝負を避けた。石崎、ロングパスだ。長いパスが通った。
ルスト君、ボールを奪うことができません。あは、ジャン君、パスを出します。こんなところで負けられない。あは、さあ、試合も残りわずか。最後まで当たる展開も期待したいところだ。あっと、奪い返した。ノーティーよ。ノー。切り替えた。マルセル君、ここで奪った。スライディングで止めた。ドリブルと見せかけてパス。三崎君、ここはパスに切り替えた。くらえ。これがタイガーショットだ。ジャン君、強烈な後ろ回し蹴りが。体を張って。たちばね、ロンブレルパーティーだ。Diferencia de marcador, ¿eh? De 5-2 a 2-1. Guau. Está sudado, ¿eh? Aquí no nos da bonificación porque lo hemos reintentado. Tiene un montón, ¿eh? Ya sé que me había quedado solo ante el portero estaba vacío. Era un gol descarado, lo que pasa es que venía el Jan haciendo la seada desde el centro del campo. ¡Ya está! 本当だ。僕たちはこの大会中にこれだけ世界に通用する。あ、もう最低でも準優勝だからな。何言ってんだ。立花で一緒にパーティーやぞ。ここまで来たんだ、優勝しようぜ。そうたい、目標は優勝。ああ、俺たちが世界一だ。みんな、ちょっとチャラゴッパルデランテロ、ね、ナポレオン、あんなこと言って俺がもっと気にするな、ナポレオン。しゃ、フランスがここまで来られたのはお前のおかげ。相手が一枚上手だった。ジャンに慰められるなんて、くそ。強がりが出るなら泣くな、ナポレオン。こういう時はピエール、悔しさはみんな一緒だ。負けはしたが、誰一人欠けても、そうだな。みんなも俺たちは全力を尽くして。ああ、潔く。さあ、誇り高き敗者として。くそ、しょうがねえ、敗者には敗者の。君は礼儀。うっせえ。美咲、おめでとう。悔しい。ピエール、うん、でも今日の僕は、いや、一対一の勝負、今日は俺の負けだが、俺たちの勝負はまだ。うん、僕たちがサッカーを続ける限り、僕ら、またいつか、今度は俺からの挑戦だ。もちろん、その時を楽しみ。俺も決勝戦も頑張れ、絶対。うん、ありがとう。じゃあまたな。うん、ピエール、すごい選手だったよ。キャプテンとして俺も見習うべきところの多い。うん、本当に。けどこれでまだみんなと一緒にサッカーが。そうさ、美咲君、あとの、うん、優勝でこの大会を終えて最高の思い出にしよう。Y la final, muy bien. ¿A Brasil o Alemania?
Ya punto por Brasil. よくやったぞ、翼。お前は本当にすごいぜ。もう俺などいな。もしもし、ロベルト。バルバス監督、この前の試合は君の忠告通り翼大空、彼がうちのディアスと、実はその翼、彼をアルゼンチンのプロリーグにスカウトしようと思っていてね。え？アルゼンチンの宝ファン・ディアスとあれだけの戦いができるんだ。ちょうどディアスは今シーズンからプロのトップチームでプレーする翼ほどの才能ならば、そこでディアスと競い、今よりももっと近く、もしも翼が日本一のサッカー選手になるつもりなら、紛れもない世界のトップを目指すならば、3年後では手遅れだ。お願いです、翼はブラジルへ渡り、その翼の夢を今度こそ叶えてあげてください。俺はブラジルへ行って世界一のサッカー選手になるんだ。ロベルト。ああ、そういえば翼は君の教え子だと言ったな。なぜその時。あ、まあいろいろと。そうか、ならばそれ以上は立ち入るまい。とにかくこの大会の決勝が終わるのを待って。私を。翼がアルゼンチン。そういえばロベルトはまだアメリカに。ええ、監督をしている少年サッカーチームの親善試合で他の州にいます。そうか、では都合がついたら久しぶりに食事に。それじゃあまたな、翼。翼。Pone música así. Pero quieren fichar a Argentina, ¿no? Si quieres ir a Sudamérica a jugar. En realidad, Argentina está igual que la brasileña. Al mismo nivel, yo creo, vamos. Brasil contra Alemania.いいかみんな、前の試合まで。しかし今日は違う。個人の世界へのアピールタイムは終わった。今日。あ、今日のブラジルは今までとはレベルが違う相手だ。しかし我々の力があれば勝てない相手など。はい。さらに今日から新しい戦力が合流した。こいつは。もうラフォーズ。ブラジルとドイツか。次はどっちかと当たるわけだけど。さて。そりゃドイツだ。ブラジルも強いが、選手。でも俺が見るところは、ドイツは中盤から前、ブラジルは守備が安定しているし、攻撃にはカルロスの突破力とシュートがある。領地。誰だあのドイツのゴールキーパー。でかい、2メートル近くはある。まさかやつは幻のゴールキーパーデューター・ミューラー。Mira, son juveniles, ¿eh? Parece un tío ya de... ¿Lo conoces?そういうわけじゃないが、ドイツのサッカー界で奴の噂を知る。ある時ドイツのプロリーグの優勝チームが、いや最初はプロの選手も遊び気分だったらしいが、とそれは村のチームのゴールキーパーだったミューラーが。プロのシュートも全て。ミューラーの実力を見たプロチームの監督はその場でプロに誘ったんだが、ドイツの山奥に住む15歳の天才ゴールキーパーで。でもよ、それ噂なんだろ。本当。それはこの詩。Es que si encuentro ese portero.
Creo que Brasil no pasa. さあ、ドイツのキックオフ。一方のブラジルは珍しくゴール前の守りをが。くそ。これじゃあか。なら、俺のシュートでこじ開ける。あと、シュナイダー君、やや遠目からだがシュートに。取った。いや、これが噂のファイヤーショットか。さすがにすごいな。あのブラジルのゴールキーパー、ファイヤーショット。さすがブラジルの代表というべきか。Otra vez。ハイネ君のドリブルは今日も好調。え、カルロス、アルベルトね。ここでアルベルト君のタックルが炸裂中。カルロス、ここでボールがカルロス君に渡った。お前に仕事はさせない。待て、シュッター。カルロス君、カルツ君を抜き、わっ、なに取りました。カルロスのシュートが。あれが、pero あと、カルツ君のタックルがカルロス君をペナルティーエリアすぐ外からのフリーキック。ブラジル、すまん。わ、いや、あのまま抜かれていたらもっと決定的なピンチだった。シュナイダー、このフリーキックを蹴るのはやはりドイツ守備陣。ゴール前に壁はいらん。かえってシュートが見に…な、本気かよ。ミラ、任せたぞ。あと、ドイツ壁をすべてどけた。俺にその態度。こ、行くぞ、レオ。お、お。さあ、レオ君が蹴り出したボールにカルロス君、全くのフリーからコンス…くらえ。なに、と、止めたー。ミューラ、今だ。ミューラ君、素早いスロー。行くぞ。さあ、ドイツの逆襲。シェスター君。はい。俺はドイツ国内の大会で負けたこと、そして代表でポジションを奪われたこと。しかし、お前のリハビリに励む真剣な姿勢やサッカー、ハイネ、お前は素晴らしいぞ。シェスター君、これはうまい。ブラジルディフェンスの狭い隙間をと、行け、ハイネ。ブラジルを切り裂けるのはお前だけだ。行くぞ、ブラジル。ドリブルにかかるハイネ君。みんな行け。おお、そこにアルベルト君の指示でブラジルディ。どんどん来い、今の。これはすごい。ハイネ君、しかかったな。ここでアルベルト君ダッシュ。ハイネ君のステップの終わり。ハイネ君、体勢が悪い。これはかわせない。来い、アルベルト。俺は負けない。この大事な場面、俺に全てを託してくれたシェスターさん。そしてドイツ国内で調子づいてた俺に、俺のちっぽけさを気づかせてくれた人たちのために、この勝負。
何？これはハイネ君の強引な突破。体格に勝るアルベルト君を。来い、ハイネ。マーガスさん。そうか、頼みます。ハイネ君、ゴール前にボールを上げる。そこにマーガス君。俺の自慢のヘディングを食らえ。くそ、ここは俺が。そのマーガス君にレオ君。来なよ、あんたのシュートを取ってもう一回。行くぜブラジル。なんとマーガス君。なに、そのスルーしたボールにマーカーを外したシュナイダー君が。頼んだぜキャプテン。それならそれも面白い。ケイジーニョ君、シュナイダー君。カルツ、ミューラ、シェスタン、ハイル、そしてマーガス、みんなの闘志が絶対に。け、シュナイダー君、炎の右足。け、シュナイダー君の全身全霊のファイヤーショット。世界のエースの一撃が。すごい、若林、今のは。ああ、ついに壁を突き抜けたか。ここで試合、歴史に残る大激戦は劇的。ピッチ上、ドイツの感じが。ファインポルテラスですよ、que hacemos nosotros。あれは俺でなければ止めろ。シュナイダーさん、やっぱシュートは俺よりすごいですね。ハイネやみんなの魂が乗ったボールだ。あれを決めるのが俺。やったなシュナイダー。あ、マーガスもナイススルー。シュナイダーがマーカーを外したのがチラッと見えたから注意。ハイネも俺の意図をよく察し。いつも言ってるじゃないですか、俺はそういうのに気づけて。ハイネ、チェスターさん、世界一まであと一つ、よろしく。ええ、こちらこそ。みんな、俺たちはこの悔しさを持ち帰って。せ、最後のシュートすごかったな、指が全。でもあれを取れたらかっこいいよな。次の大会ブラジルを優勝させる、そのためだけにクラブは俺をこの代表。それなのに、ま、なぜだ、何が足りなかったんだ。そうか、分かったよ神様。俺はカルロス・バーラ、世界一のサッカー選手になること。今の俺はカルロス。ブラジル、仕方ないよ。これ僕たちは強くなっていますけど、それはドイツも同じみたいで。Hemos llegado muy lejos, Ten. Algo de fe, sí, un rival aburrido. En cualquier caso, somos mejores que antes. ¿Concio があるのかないのか。まあ、いいんじゃねえの。確かに、そういう反。なんだと。よし、みんな、このドイツに勝って世界一になるために。いよいよ明日は決勝戦。渡米してきた当初を思えば、世界一まであと一つ。ぜひとも彼らに。片桐君、ちょうどよかった。選手たちを集めて。三上さん、選手たちが誰一人部屋に。エントラなんだホンマに。アメリカ、イタリア、オランダ、セネガル、アルゼンチン、フランス、ブラジル、そしてドイツ。翼の言う通り、世界は広いよな。
すごい奴らがどんどん出てきやがる。日本しか知らなかったわしたちは本当に井の中の蛙だったたい。ああ、アメリカに来て世界最初のアメリカ戦、あの試合でお翼さんですら潰される相手に僕たちは何もできませんでした。そして次のドイツ戦、カール・ハインツ次第だ。世界には想像以上の力を持った選手がいる。でもその敗北があったからこそみんな見すぎ、ここまで来ちまったんだ。もう俺たちは走り始めちまったんだ。ヒューガー、そうだ、俺たちは日本で翼を中心に競い合ってきたが、ああ、これからもずっとサッカーを続けていくからには世界を目指していく。どんなに苦しくたって僕たちはもう止まらん。ああ、俺たちの目標は。やらラコペルムンドコンハポン。ああ、夢はでっかっ。みんな、俺、感じるよ。俺が幼い頃から夢見ていた、日本のワールドカップ優勝という、その夢を共に見て、共に目指せる。俺、最高に嬉しいよ。よし、まず優勝だ。日本が世界一になるためにこのジュニアユースワールドチャレンジ。翼、おう、そうともよ。すげえ奴らを全部倒して。翼、明日のドイツ戦は中盤を抑えるのがどちらになるかで決まる。ドイツの中盤、ハイネ、シェスター、カルツはとてつもなく手強い連中。まず中盤を抑えた上で、あのシュナイダーとし、みんなこんなところに。しかもその、はい、明日のために最後の練習をしていました。監督、俺たち、あ、明日勝って優勝して、優勝カップを持って日本に凱旋。そう行きましょうよ監督。みんな、君たちの向上心は本当に恐れいる。大人の私たち、君たちのその頑張りを私が無にするわけにはいかない。ああ、そのために、はい、監督、ミーティングが終わった後夜食を食っていいですか。お前まだ食う。ああ、宿舎のおにぎりうまいからな。実は豆腐のお味噌汁も。浦部、やっぱり豆腐屋の息子なんだな。うるせえ。Dando el manecía lo ganamos. Dentro de su vida. Yarna. Onaji Daihyo. Yosh. Cien putitos.Bueno, pues hemos llegado justo aquí. No hay menos de entrenamiento. Hemos llegado justo aquí a la final del torneo mundial juvenil contra Alemania. Pensamos que iba a ser Brasil, pero no, es Alemania, es Schneider. No lo vamos a volver a ver. Así que estamos ante el, yo creo que el final del juego, del modo de historia de Captain Tsubasa Rise of the New Champions. Espero que os haya gustado este vídeo. Ya sabéis, dar like, suscribiros y os espero en el próximo capítulo. Muy importante, estaremos en la final. Nos vemos. Hasta pronto.